Цыдыпова Елена. Улаан-Үдэ хото. Шуяханда Базарсадаевагай зохёоһон «Дурасхаал». Эмнигые һургажа, хабархан ябаха хаһандаа эхэ ороноо эльгэлэн дурсажа мордоод, эритэ һэлмын хабиралдаанһаа элдин нютагаа энхэрэн тэбэрижэ унаад. Эрид хүсэн үхэл дайнай газарта этигэл дүүрэн эршэ зоригоо зангидаад, эхэ ороноо эрдэни мэтээр хамгаалжа, эгээл нангин ами наһаяа бэлэглээд. Олондоо мэдээжэ үнэн сагаан нэрэтнай орон дэлхэйн ургы сэсэгээр мүнхэрөө. Он жэлдэ омог шэнги нюдэдтнай ошото замбиин одо мүшэдөөр ялараа. Аюулай түймэрые саран унажа, бэеэрээ ангиин дайнһаа ажабайдалаа аршалаад, аймаг зонойнгоо амгалан һайханай түлөөдэ аласай дайдада хэтэ мүнхөөр алдалаад.